Hemprek akar-inai kopilo? Hemprek. Tangte Hemprek komantulo kelongpo? Ningkan 1951 aningkan Karbi Anglong District longdet aphi pusitame Article 244A mate Hemprek kangthim kechunchedet ajok Karbi Anglong arat atum chesongbom vangbom puvoiphit sitame non pu arni ta Hemprek kechunji mate Hemprek kangthim kelongji angring avelang. Tangte labangso along kechokche komatlo? Karbi Anglong arat charjuvek nangji. Karbi Anglong kengpak nangkachibicheng Indian Prime Minister lake Indira Gandhi henlo. Kedamtang 2014 aningkan Dongmukak Higher Secondary School pathu aklam along Ratna Singh kevang ahut pusitame Article 244A nangpachun pivekpo pu Karbi arat aphan lamchak kelam kipi. Lapen det Den Arong aklam along Amit Shah kevang ahut pusitame Article 244A mate Karbi Anglong arat akar-inai Hemprek kangthim alam ningjeje pinsi development alam an ningjechot. Tangte labangso along kechokche komatlo? Karbi Anglong asongja potong kechokche ma mate Bharat Songbidhan atumsi kechokche? Non kevangji Jangmipo niphai 28 arni Indian Prime Minister Narendra Modi Rongkut mate Loringthepi along nangkahumriji ahut Karbi Anglong arat akar-inai Hemprek kangthim mate Article 244A alamthe pine ningje tekangji ma? Labangso along Karbi arat ko-an cheto doji? Labangso aputhak nelitum staff reporter Ran Rongpi lapen camera person Moniram Bey atum rat alamthe ke-en nanglitum lang-iktha. Kardom, neli pini labangso Rongkut lapen Loringthepi aklam neli nangkehumri nangkelam henlo. Labangso ar Loringthepi aklam along PM Narendra Modi alangli nongnam pirthe along nongnam kachethan klong Prime Minister Loringthepi aklam along nangkehumri kevangji aphan labangso aklam along chesik chedang bomlo lapente labangso aklam neli nangpaklang pon. National Highway pen kilometer 1 ta avelo labangso National Highway along nangcheng pensi labangso aklam along chepon. Abang abang pachun kangvek nangpo Karbi Anglong arat. Oh, lake un terang pachun kangvek nangpo. Lake kar-inai ke lalu mati. Kalang. An kangkirang nuseu lake. Hemprek mati. Hemprek. Kan kena anglong he lake. Lahai Hemprek le longlo pe ilitum joy Hemprek neli kamatha dam, neli lapu dia lam ningje dam, dia lam neli Hemprek le longlo itum pasi arat atum ta joy. Longri kep, kodi, longri kep mane constituency kep, kipi, non non nangke latum aphan ka-implement je aphan ke bang. Lapuson si itum nang. Lapen isi vote kerek amei. BJP atum aphan vote kesangrup ke amei. Bebe labangso amei. Pini neli Dokmoka hithi along so lapen pini Langpi Dangri, kemantang pen, AGVB, Assam Gramin Vikas Bank along so, labangso Assam Gramin Vikas Bank along, la-an muluk ke-onglo tangka keche-olai kadokave atum, tangka alangtum apharman ke kethap lapen ke-olai kethap along so, lapen neli labangso amuluk along neli inut banghini aphan lam enpon nangtum, i PM Modi, pirthe along namnong kachethang klong Narendra Modi akehai alangli kevangji, labangso kevangji abangke Loringthepi aklam alongsi kevangji, labangso Loringthepi aklam along kevangji along kopai keme Karbi Anglong arat atum aphan Hemprek amen si neli arju, kadokave aphan arju pon nangtum, kedamtang ahut ta, kedamtang ahut ta, dak, ilitum along Dokmoka Higher Secondary along Rajna Singh nanglo. Alangli ta chechak tanglo, sami chunchedet. Lasi ke non Narendra Modi kevangdun nangtum kopi hang hang neli. Jongsi Hemprek alam ningje kangkedet pute. Jongsi Hemprek alam ningje kangkedet pute. Vote nangpipe pupo. Angdi si penang ningje tha. Vote nangpipe pupo. Narendra Modi kevangji. Alangli ke ta India along kami pirthe along kami nongnam kethang klong Prime Minister lo. Labangso Prime Minister dak Loringthepi aklam along po, laso aklam along kevang ke nangli Karbi Anglong aphan mate Karbi Anglong arat aphan pini kehangdun kangtungdun. Hangdun ingtunglo. Kehangdun ingtung Hemprek aputhak. Hemprek aputhak. Hemprek aputhak si hang nai. Hemprek koson kehangdunji? kehang do he chingki jo nangpo, aphi ilitum Karbi Anglong aphan palang nangpo, kevang pen ilitum aphan nangpatheklong pen itum kopima kenangji abang ke itum chingki dun pen lapen nangtop pime aphan ta itum la Prime Minister along chingki dun nangpo lapen ta longvek nangpo non Prime Minister kevang abihu abang ke ilitum chingki dun pame nangpo lapen long longvek. Long ta long. Alangli hala Amit Shah kevang ta phone ledetlo, longledetlo, nangchechak tang kedetlo mati dei, longledetlo si non abang ke ilitum sitame ahokpet hang nangpo lapen te longvek nangpo. La Prime Minister aphan. Narendra Modi aphan. Narendra Modi aphan. Alangliphan si pudun kungtung. Alangliphan pudun. Ta non phong abang ke, Hemprek abang ke, nangpivek nangpo. Nangpivek nangpo. Jongsi nangpipedet pute? Nangpipedet pulote lake ningduk lo lapen te lake chokchedet. Chokchedet. Neli men ke Rekha Hansepi. Nangli rong ke? Neli rong Samelangso Dongjor Abi. Samelangso Dongjor Abi. Tuliram la CM Tuliram Ronghang sitame itum Karbi arat aphan mane la alangli la kopula ho la Prime Minister vang ahut alangli sitame lahai alam chingki dun nangpo. Chingki dun nangpo. Chingki dun nangpo, hang nangpo. Laso aphei si ladak ke kehanglo ma pusi nelitum ke ma. Karbi Anglong along atok ano Karbi atum keduk alam ke asap than thekji ma? Atok ano Karbi arat ke dukpiklo ilitum ke, athe ke ilitum Hemprek kavedet ajoine si itum duklo, itum Boleng abarsai sitame long thekthe lapen te ilitum ke non lahai tangka maha kave keduk kelak pen ajok ilitum ke lahai ta longle, lapen te Chotiki Chonghoi abarsai tame itum ke la-an longle, lasi lahai Hemprek le longlote ilitum joikeji pusi neli ta matha dam, neli lapen the alam ningje damde sitame la Hemprek le longte itum Karbi arat atum ta joikeji. Nangli ahin pen ke ajat ta nangnelo labangso PM Narendra Modi 28 arni Loringthepi aklam along kevang ke Hemprek si nangvek pu bojan. Hemprek ta nangpo, development ta nangpo. Development ta nangvek. Choro lo. Hadak pudun nangpo. Ya, chok. Hemprek nangpo. Choro lo. Hemprek nangji pu sarthan ta ilitum lo, kening hang ke lapu. Hemprek. Hemprek le nangji te, Hemprek ke nangji te la Hemprek alam lo. Hemprek alam. Hemprek alam koson nangli pudunji? Hemprek ke lake longvek nang, labang ke mati ta alam ko Hemprek ke longte ko ani kedo, kedo, kedo kesak. Ta, samjin po mati. Samjin po mati di. Kedo kedam labang ke. Samjin po kedo sak ta. Rengdok rengdok. Rengkep mandi constituency kep kipi non abang ke latum aphan ka-implement ji aphan si kevang. Lapuson si nelitum nang. Lapen isi vote kerek amei. BJP atum aphan vote ketangrum ke amei BJP nelitum nang. Tangte labangso amei along nangli chetongde, nangli chetongde. Neli chetongde, nelitum chetongde. Asap ta kethe. Nangli CM? CM lapu ini Karbi Anglong pini keso ke-un-e pini aphan kelang orap o. Labang ning chingsam dun do. Sitame ahokpet ilitum aphan khei aphan karjap pi abang ke asap ta ning chethe pi. Athe ke theklonglo damtang apor ta Rajnath Singh abang ta uchak pangyang alam chakchak tekanglo. Sita non ke central ta BJP lo, state along ta BJP lo, dak Karbi Anglong Autonomous Council along ta BJP lo. Sita ilitum aphan non puan ta Karbi Anglong aphan jokvan pu kethek dam long ave lang. Lapuson lo, nelitum, neli jongjong pen kalilo, rat pen, Karbi Anglong rat pen. Karbi Anglong rat hui pen sitame lapuson si ning chethedun nang lapulo. Je Karbi Anglong aphan peniji pute Karbi Anglong aphan jokvan dun nang pulote la Article 244A abang ke implement nangji la anchot lo. Sitame non apor ke abang ke nelitum ning chethe avedet abang lapuson lo. Election apor nangli, o si alangli ke abang. Apotsi la-an ningkan pho, la MAC election det pen sita thang, madu arleng kethe ta dak Karbi Anglong nangkehumri pu kachula Amit Shah abang pen ke avelo. Lasi non apor ke nelitum matha abang ke election aphan la vote kerek amei si dak nangkevang pusi neli puji pu. Neli non mat ke la hotel la sai si choklem bom. Nangli men puji ma? Neli men RJ Terang. Nangli rong ke? Neli ladak Chiringti rong. Chiringti rong. Si abang laso Nemtem Singna rong ke, Langlokso pen ahilopik lang. Lapen la-an akhelo, pen nanglitum ke, hatpat kevang ta dukpik, kostopik lapen ke nanglitum, kela keleng ta dukpikpik. Labangso aputhak nangli Karbi Anglong aphan kopilo kehangdun kangtung? Kehangdun kangtung ke la Karbi ini lo. Lalu ke la tovar to. Ini nang-bonai pi pame nangpo wajar lo. Tovar si nang-bonai pi pame nangpo. Tovar ta long ke la Hemprek ta. Hemprek ta nangvekpo. Hemprek ta nangvekpo ke la tovar ta hedi. Non ke ekdom la tipon pon mas ke tovar inglem lam lo. Arve kevang pen tovar inglem lam. Oke, gari ta pani dam lo del. Dam lo del. Lasi non so tovar ta bonai pame nangpo. So tovar ta nang-bonai pi nangpo, Hemprek ta nangpo. Nangpo. Di. Hemprek ko nangli kopilo nangli hang. Nangli kopilo nangli hang ni. Son lo neli Hemprek ba nangpo. Hemprek nai. Ante ani ke kopilo nangli hang. Hemprek si nangvekpo. Ante ani abang ke? Hemprek si nangpo. Ante na ani abang ke? Isivet lo, Hemprek lo. Hemprek ini. Methang alongri ke dovek nai ke la ke. Methang alongri dovek ni. Lasi Hemprek nangvekpo. Nangvekpo. Kenapa? Ante? Ke. Koi koi nangpo, koi koi nangpo. Kroikredet nangpo. Karbi atum isivet dovet nangpo. Karbi atum abang isivet dovet nangpo. Kroikredet. Karbi atum te aphu chokchedet nangpo BJP aphan. Nangli pilo ni puji? Ahok lo neli ta lapen si pini lo matha lo. Jongsi Hemprek alam chot pute? Alam chot mali pini nangpo lake. La aphrang nangkejapon atum ta chingvai chingsai atum sitame pe la si. Nangsi pachun nangpo. Nangloso, Bepari Rongphangso. Sera masari lo. Sera le bang kada, hok lo le bang kada, Hemprek bang nangvekpo. Hemprek. Karbi Anglong, Karbi Anglong, ba ilitum chelong pame nangpo. Bang Tuliram Ronghang, sa da lang, CM ta lang, ningje vek nangpo. Hang chiar son kedo, seta kachechak cheng ke sateng de, lasi ilitum Karbi Anglong pen hang ni thangta le ave. Pen ke laso abahar van aphan mepik lo seta aphrang pen Congress akai pen APHLC akai tame labangso India Prime Minister evang pina non la BJP sorkar pen ajok dak evang ke Karbi Anglong aphan evang mission lo seta isi abang ke masi nelitum an abang ke neli hin Karbi Anglong sorkar kehang 1985 ningkan pen kehang separate state lapen nang 244 article kenang abang halaso pen ateng dai pen pen. Te non nangli PM Modi along as nangli se angtong pen kopilo kehang nangtum? Labang atum aphan Karbi Anglong aphan implement 244 article ke abang implement serak nangji. Oh, la peningkan asingkan along Narendra Modi kevang alam puta kai Karbi Anglong mate Assam along ke first lo lasi ning arok. Si laso ning karong aputa kalam abang ke lalo je alangli minister mate dak ilitum pirthe along, nanghumri along abang ke neli pidun kangtung abang ke 244A immediate implement nangpo lapen te MoS implement nangpo lapen anpar tame dak Karbi Anglong atok anu mane develop aputhak abang subject pen klempon te seni alangli kevang abaha aphan sitame anso se ke councillor alangli aphan sitame anso se kurang tu ajir dun pi asong atum mesen pen alangliphan sitame ardi pijot pen pachun vek nangji. Ningje dun asonte klem jat ta haji labang ningje dun ningje dun sitame jongsi Songjalin atum jongsi pangpeng tangte dalam pangpeng kedamtang Rajnath Singh, Amit Shah kevang atum asangsi nangmandet. Labangso aputhak abang ningje dun asonte CM sir sitame nepiji, labangso alam abang ke lapen ningje dun vek nangji. Ili pini labangso Langlokso pen athoi nangkeson Samelangso ahithi along si do. Lapen te neli Samelangso ahithi along pen dak bojar nai kuri mate hithi nangkedun arat aphansi neli arjupon nangtum. Pining asengkan along mate non kevangji 28 arni Loringthepi aklam along, Loringthepi aklam along Prime Minister mate PM Narendra Modi. Karbi Anglong, Karbi Anglong arat abang ke kene kesung keboi saide pusi neli ahin pen abang ke mane development do ke dolo sitame neli ahin pen abang ke ahokpet abang ke Karbi akhei, Karbi Anglong alongri kechelongji aphan abang ke ene mane 244 article arot implement nangji vekji pu alam abangsi neli ning angklong pen ke kechedondun. Neli ke rong asar lo, Lemtem Singnar rong. Nangli men kopilo? Neli men ke Riangsing Singnar. Nangli Lemtem Singnar arong pensi kevang lo? Nelitum neli keng pensi kevang. Sitame laso non la sorkar ahut, non BJP sorkar ahut. Isi abang ke aphrang men ke mas ke bani non abang ke. Non atovar nangklembom abang ke nelitum rong anta nanglelelang. Kechengsi abang ke ha school ahem an Lemtem Singnar LP school nangleji puta non puta nanglele. Acha Adharwan ver pot na Adharwan si dolang. Sitame adha pen abang ke nelitum gari pensi vang, mane adha pen abang ke nelitum ho rong pen abang ke neli keng pensi. Nangli keng rong pen gari an kevang ko-an akhei lo dolang, kilometer ko-an dak dolang? 6 kilometer dolang. 6 kilometer ke nangli keng pensi vang nangpo, 6 kilometer ke nangli keng pensi dam nangpo. Kal Hemprek kangthin ta nangpo, sitame non bortoman abang ke la nangpo ko ya. Article 244 ke na implement nangpo lapen nangpachok. Sitame ahin pen abang ke ne ning kithi ave pen chini dun dak di. Chini dun dak di. Hemprek ta nangpo, tovar ta nangpo. Hemprek ta nangpo, tovar ta nangpo. Ai, Hemprek ke hai, ini bang, aduh, ke hang, kalau long, ini tet ke. Ante nangji ma nangne Hemprek ke? Nang, nangpo. Nangli ke nangpo nang mati? Neli pun lo, sira lo. Nangli rong amen ke? Neli rong ada nang kurang. Babu Ingti Rong. Ingti dak Samelangso pen ko-an bak pilo la? Samil. Nangli keng pen kita. Oh, Hemprek abang abang ke lake non bang kisong bomlo, laso abang ke bang non Assam pen bomlo mati. Assam ting pen ko-an si ta kekin ne, laso abang ke ta keklem ya tin abang ke kinilo lake. Tapi nelitum abang ke klem dulu dari apa, bang anu dari abang kini dari. Ta bang klem dulu pulo, laso abang lake. La Modi ta mat Hemprek nangpo Karbi Anglong ke. Hemprek nangvekji. Hemprek aphan kachisong si ho 1986 pen ta dobom dobomlo. Lasi bang atum halatum matha pibom si non ta. Lasi ako chisong nangbomlo. Lasi ako belek belek laso a-picture pen ta bang chisong bomlo. Lasi laso jiting apa chisong po lake. Bang atum pikangji ma? Oh, laso abang ke lake hala political issue atum kosonsi bang matha dam mane, laso abang ke lake hadak si bang dolo he. Lasi nelitum rong atum abang ke lake anti ni demo, nonsi bang political issue atum nonsi bang Hemprek nangji ba itum Karbi Anglong atum ta la Hemprek kere atum do. La jongsi pudunlo pulote la abang ke nang kita India Prime Minister apot ithebak ningje, ningje kang nangji bu. Oh, la abang ke itum Karbi Anglong mane political along kopine Hemprek aphan rap na sing bang putu kami la abang ke chita kang seta itum political kopine weakness ko pahai la hedi. Seta la non abang ke Tuliram nang la chisong bomlo he. La Hemprek aphan pu seta kachisong atum dodun un nangpo anut ke archak dulu pulote la abang ke kelongle dan aron avelo. Seta mane jongsi archak dunde pulote anvet un-e mati lata. CM paling kali mati. Kalang ta political atum pen lake ningje vek nangpo. Ningje ki pulote la abang ke ra aso pulote thekde mati. Ako lake arlo do atum ta political issue pen pite ki-e. Ako rong do atum ta la political issue pen un-e. La abang pini chukten sudam suna dak sok si unang palam kalilo mati lake. Lasi la rat atum thurtak pen si ako laso. Rat kiya kono bang panang ko he. Kiya kono bang si laso angbong pen ko pini pina apot jongsi matharong pulote la abang ke chun-elo lake. Chunsi seta Karbi Anglong abang lake chisong bom bom lake. Laso alam lake. Non iphong abang abang ke pachun kangvek nangpo Karbi Anglong arat. Oh, lake un terang pachun kangvek nangpo. Lake kar-inai ke lalo mati. Kalang. An kangkiran se lake. Hemprek abang ke. Hemprek abang. Ante